Laingakna Aikhoibu Kanbigani Haiduna Ngairubagi Mahaira Ngasi Borobekra Sub Division Ge Maitei Kunjana Police Station Ge Room Amada Nupi Aduga Berendadana Nupa Thamdana Doctor Ama Fawba Laitana Ana Ayek Yengba Fangdana Thambiriba Asi Haina Mafam Aduda Panduna Lariba Singna Fongdorakli Biramohon Kauba Mioi Amana Fongdorakpada Tangkhai Fazil Laklaba Ziribamgi Lamtai Kunau Yauna Lamtai Kunau Kun Yauna Maitei Ge Yum Sing Maina Tumna Thakraba Asi Fawbada Laingakna Mateng Sangdaba Manba Ama Miyamda Uhaliba Asi Karigino Borobekra Sub Division da Kundariba Maitei Sing Asi Tokhairabra Ziribamda State Force Kaya Ama Thajin Krabasu Ngasi Fawba Borobekra Sub Division Asida Yaholektriba Asina Kari Laibagino Aikoina State Force Kaya Ama Lakle Haiduna Harau Zaruba Adu Mafam Asida Lairiba Singda Ninghan Nahale Mahangna Ninghan Nahale Mahangna Makataraduna Hauzik Relief Camp Asida Lariba Nupi Angang Ahal Laman Sing Asida Ana Ayek Yaurokli Masida Laingang na Tumina Lasilibasi Karigino Aikoigi Yum Mai Thadok Pikrabasu Amuk Saduna Laigani Haiduna Asa Sauna Lairubani Adubu Ngasi di Borobekra Police Station Asida Room Ama Kaktada Nupi Angang Thamlaga Nupa Sina Police Bereki Berenda Asida Hiptuna Leli State Minister N Birena Mapam Asida Awaba Ubiduna Ahenba Security Thambiduna Aikoibu Yumda Sanghan Biu Haina Fongdorokli अखोने लेरिबसे टाइम अप अनसि जौरे ngasi phawai manung sida sarkar gi maikai degi laga jingjin bibagi poche haibu mami ta ta ahin kaya ahal manjina kap tok ta problem leriba area si gi oina paliba lengak sina kari maram gi no akhoi bu tokhai ba mom da ubugum na akhoi da phawli phase masi kari maram leibano jiri bam da commando lakhre adu lakhre na khoi na yam state force lakhre akhoi bu kanbiba lani habagi harau jaruba asa mayam ama ngasi kai tharakpagi अदुंबा मियामसिगी वखलुनसे यामना सोक्सलपगी चौबम ममी अमसुंग नोम नोमगी इसिंग मसिंगी प्रॉब्लम कयासिना नासलकपसु तोप नत्री पालेबा लंगासिना खोइबु सोइना कलगिगनी अखोइगी चाखबजुम सोइदना सेम्बिगनी अखोइगी मफमदुदा हानगुन माउसागुमना फजना लोइन ओर्डर फाला मतुंगदा अखोइजे लहलगनी हाबगी आसादुदा मसी था खाइ फारबहुदा अखोइना ngairaga lai maramsina athuba matamsida अखोइना लेंगाकना याम थुना अखोइगी चाखबा मांग ताखबा अखोइगी प्रॉपर्टी मै मांगिबा खोगिबा पोसिगिसु अखोइ तबुम थुकबा तबिरौ सिंगम नंगमदने लेलिबा इनंगंदा फी मतम जाउदने हिपिबा कया अमसुंग नारैबा जेलिबा मैमसिगी सिमसिगी दाइतसिबु कनाना लौगदोरिबनो कनबिरो लाउ मनपुर लेंगाकना अखोइबु अमुतंगदी सेव तबियु